Ecche 23 tarik January mas 2026 Ingreji. 2569 Buddho bojorot Jarolsuri 1 nombor Borondi adamot Santi Moitri Buddho Viharo, Santi Moitri Buddho Vihar mane Santi Moitri Buddho Viharor tole ecche Oboidana Forest Monastery-r jagi udo Buddhist missionary Dhamma Tour je idu lungegi. Ar sroddhaban sroddhaboti dayok dayika uniyo je aoje sroddhai sei program-an ho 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 guri elak. Homole ebo bhante, homole ebo ettoman ekkan sroddhai sob somoi janibatte ei dhoronor ekkan icche elo. Sej porjonto ecche lungil hongi, lungileyo jettoman juronot age tumi je ecche sroddhai amare bacche royo. Ei hamo dinot mai mui hobor pang, ami olode bek bekko dukke mane. Ikkunu jare oye miyo tanede somoy, jum habiyer jum habede somoy, dhan lageyer madi habede somoy, bui pegaide somoy, edokke guri. Te eto dukkor hosto jinghani sere sere yo, dinno bhor otte purinei hoto kisu hosto bitto gurinei yo. Ei hamo dino somoyot tumi edok sroddha chitte amare bacche royo mane sonmane. Ei jinissunotte idugor manyo murubbi, buro buri ba dayok dayika jidukku bekkune ei uddokkan nejeyo sroddhai ei program-an organize goccho ami ebong suninei. Toma sidu mor kritoggota aro moitri aro sadhubad janangor. Ecche dhormo torot ejana. Mui do dhormo tor prai do. Mui do dhormo tor prai do, adame adame, para para bere. First priority-t agede olode mui hon jaganit dhormo torot jang. Gele do edokkani Buddho Vihar, edokkani jaga. Ekko guri manuj mui, ekko guri bhikkhu. Bhante oleyo ja ham tar je thai. No pureye ham mo hiyongot eneyo agede tumi nije dego. Tobuyo ekka somoi dena. Dayok dayika onore sip purinei, dayok dayika onore hoj pinei pei. Ekkan onukompa jaginei, ei dhoronor ekkan koruna doye jaginei jagi. Te mottun purane hoide dhormo torot jebatte. Othoso boi thedong do nijo hiyongot o pailongun ami. Siyong hedong siduyo pailongun. Nijo hiyongo hamaniyo guri pailongun. Eto jare bane mai budi ukke ukke gari gora loi oleyo edokkani poja biriye duniyar hudu matu gariye, ago dinot matu gariye mal beja jede, ekkore matu jande dokken jede ami. Eto dukko hosto hittey gorana? Ekmatro poranor bidirettun ekkanoi Buddhor bani ido dudede. Bhogoban Samma Sambuddho jokkene pottombar hetto bhikkhu orohot oyonne Buddho sasonot. Buddho bara aro hetto bhikkhu orohot oyonne bhante. Prithibi jogodot sorbopottom missionary Bhogoban Buddho hoyede. Missionary hole do mane, ami mone hoi de, "Ui, uguno dhormo manucche missionary." Ama guttet somme de. Missionary mane ui ugun si tara olomboro manuccho. Hintu Jisu Kristottun je aro 600 bojor age Buddho jonmeye, iben ami hobor no pei oneke. Babi no pari. Mobile-an ekka silent-ot toyo de, doye gurinei ekka silent-ot toyo de. Mobile-an ekka doye guri silent-ot toyo. Jisu Kristo jonmebar agedi, 600 bojor agedi Buddho jonmeye, Buddho Buddhotto gyan lab goranar poredi hetto sorbopottom bhikkhu jokke oyon, ekkanoi hoda Buddho hoyede, "Sarata bhikkhave sarikang bohujana hitaya, bohujana sukhaya, lokanukampaya." O bhantegon, jo sidi poragoi. Buddhor sikkeni, Buddhor adorsogani, mon porisuddho pobitro oide dhormor pottan, sorgo pottan, nirbano pottan, Iyo jinghanit nege muge suge thebar pottan. Puo saba ma bappoi suge mongole thebar pottan. Duge hottoi hamiye tengagun suge nijo mok poloi posaba ador hojpeye manuchchoi bhug guriber, sompottini bhug guriber. E se santi pottan. Puran bola mongolotte, bohu jona hitaya, bohu jona sukhaya, ogonito puran bolar sugotte, mongolotte, tarar proti onukampaya, o doye jagine jagi. Buddhor bhikkhuunor upodes olode iben pottom. Ei se chetonagan jagede, manuj hoto dhormo nei, munichchoro jinghani panar sotteyo Buddho dhormo trisoron nei guri jinghani hadana. Munichchoro jinghani peye, kusol okusol dhormo gyan nei bade jonmene mori jana jat, orinso gora mori jai para. Edokke ekkan jinghani munichchoro. Ei doye jagede se otte pottom priority dhormo torot je me aji, sei jaganit jenit aguni jal nei, jenit hiyong nei, thebar jaga nei, haron sini nei hine do bhikkhu dhormo lungi no paron de se jagani hoito hinitte. E sini dukkore, hottore, porichromore sojjo gonne guri pottom ek nombor listot tonge, omuk ja bamodi mui je dhormo torot jem hon hon adamot hiyong nei di. Se atte undi songora suri, mui jokke bijer gocchong hudukkune hodonde, "A songora suri hille honde bile Sudhamonjuri indi jando hoi bile." Mui hobor pange adam juddo jokkene obo goi, je adamanot hiyongan nitti gine guri debo, se adamo manuchun bej obak, o adamo manuchun bari mora mittu ole honobar sibuddan tibuddan ole te hoi ekku ejonde bad bagigun hobe ejon. Songora suri hiyong nei, bile village council age, VCP agon. O ma, village council age mane do balukko poribar agon siyot. Se hotte hotte mo listit songora suri enakke pore de sokke sinittun ri ejongor mui. Te se baredi Sudhamonjuri ei je listi gora doccho. Pottom priority jenit hiyong nei. Ditiyo priority olode jenit hiyong do age, bhante sromon nei, ba dema jala oi jeyegoi edokke jagat. Aro titiyo priority olode bhante sromon o agon, hintu dayok dayika abban gorodon, tobuyo seni je jebong dhormo procharot gele do bekkanit pare, hintu somoye no huloi na, dine no huloi na, mone yo ekko guri manuj bana bana. Ei seni otte te mor jarol suri ido dutte de. O, jarol suri jana dorkar. Haron mui hobor pange jarol suri ekkan dol purona adam age nang sunyonge ai mui. Ekdin ei jagagan grouping elo. Bor gum gumi adam. Ei jagat hiyong elo. School gome solli, manuj dora docche guri gum gume thedak. BSF o camp-o bekkunot jot pai no elo do, idu BSF o camp-o elo, grouping elo. CADC sub headquarter elo, balokkani office adala do idu yo elo. Dokke gurinei. Jarol suri dol purona gum gume adam. Te sei jarol suri adam ago gum gummi, ago meye doye puroni dinor hojpana agede nei ikkunu dhormogan hedokke soler. Nahi hono udo uri sokke dhormo hormo school gome soliber hoda. Udo uri hono Buddho dhormo sarinei hono onyo dhormo jadoni na o. Jarol suri mone mone chetona ejotte mo. Je jarol suri swabhiman, jarol suri hole manuchchune respect gottak, sroddha guridak. Hiyong mondir idu office adalot, school tiskul, borondi gum gume adam buro buriye puripunno elo. Se jarol surigan hinjan age hijeni, mo monanot jagette. Hei jade jade bappunge jarol suri ekka udo puribo de. Te Biswajoy do te amar ADFM or bari active manuj. Te seni hotte te ta loi jogajog gocchong, te yo mo loi 11 manjo dokke ta loi dokke hotte te jarol suri jemme mui. Te jarol suri jebong de jebong, ar je jarol suri dole hi diyen, mui sunyonge, one or two. Jebong ole jebong, doganot jebonge, hono jone bodnam guri no paron para. Bana bana o ekkanot jebong, one-anot jebong, two manuchun bekkun noi dang noi, two-anot jebong, one-o manuchun durot bebakke bek no jebak. Jebong ole jebong, je se jarol suri duoganot jebonge, mo moranane hotte. Sokke hoito bhante boyo no obo je parang, sokke tun plan bana hotte mui bhante bo kobile ecche sunyong. Sottiyo bhante. Ei sene doganot jebo. Haron hojpana bekkunor proti. Jarol suri nang sunyonge mui sokkene. Ecche di soge degong ilde jarol suri. Senotte ekmatro ekkan oi sidi hi puronir gum gumme adam, puronir jarol suri hole je manye sroddha guri dak, mangen guri dak. Jarol suri hoile nang dede yo ekkan nagajol feel oide ago dinot. Purondi adamo Gorobingo manuj jarol surittun ecche de, Gorobing jen aro ajol ekkan puroni bor adamottun ecche, mane hon ekkan gom adamottun ecche nagajol oide. Te sei swabhiman, sei attomorjada, je nijor je dignity, respect, attettun babo amol, babo amolottun puo amolot porelli, sei puroni dinor man morjada ami hi ejo hi dhori rage pacchi ne no pari? Jarol suri jokke gum gumme adame lobor, Gorobing esi elo sokke lega pariye mane home lago boli do maido. Sokkene dinot jodi ejo jarol suri gum gumme diyo, ikko do BA pass, MA pass, LLB pass, matric pass, jot pai sikke dikke munuccho. Te sale ha okkor no janye guri ama aju dagi baba dagi jodi eto dol guri jarol surir nang bajeyon de oi, dhormo bajeyon de oi. Te eto BA pass, MA pass, sagori bola sikkito manuj, pet bhat Ingreji hoye hoi hudiye manuj jormadon ikkunu. Te jarol surir ago man morjoda dhori rage patton ne no patton nadin pudini? Puo sabai manyo murubbiye, mattore tattore sikkito mohole doj bab beye. E siyen olode moro question ikkunu, tomare tomareo question. Nijo bidire jachai guri sana, introspection hoide Ingreji dinore. Nijere sabi sana. Sei ma babe banei di jeye, atte borongai banei di jeye gorob, sobiman, je ekkan sroddha, respect, suna. Je atte boronga une amar legayo no jani dak, hoito. Tara jodi ettoman ekkan jarol suri nang pude pacchon de oi, te mui tarar ekko bongso uroso manuj onei oi. Lega pora jodotto sikkong, Ingreji, Bangla, Hindi ole teptal parong ei se gurinei. Amar se man morjoda nijo dhormogandoi, nijo sikkegandoi, nijo adamandoi, jador proti ekkan tan sroddha, se jinissan mor age ne nei? Accha, amar adamot age ne nei? Ejjere etto gumo poribar agede, gumo poribar ayo babibagoi, puroni jarol suri age ne nei? He? Se jinissan babibagoi hi o jarol suri. Bekkune babi jebagoi hi pogoi hijeni tumi. Jatte onekke nahi dhormo pele jadon doi, indi undi ja uluk, ei sei, suno jai nahi. Ei sei jinissan. Jao. Jarol surir puroni buro buri jara jara elak, jara ei sunang pudeyon jarol suritte, tarar proti mor onek sroddha aro kritoggota. Hintu ikkuno amar daitto ecche de, mui ekko ajur gom nadin ijebe, babar ekko proud son ijebe, mo moddhe character-or hono dila no odo, oi del no odo. Dhormo hormo somajo hamot mui honodin picche puri no thedung. Bap mar nang luge no didung, atte borongai banei di jeye sunang ekkan tole no puri dung mui baji thakke. Ami baji thakke, ami adamme parelleun baji thakke. Ei songkolpoan jodi guri paro, tale ecchette tumi ekko gom puo, gom nadin ijebe porichoy di pariba. Pittimit pile tin babotte bo. Abhijata, onujata, abhijata, tin babotte bo pittimit agonde. Abhijata olode bap ma atte boronga jettoman ekkan gom nami dami elak, sittun bej nami dami, sittun bej geni, sittun bej proggaban, sittun bej babiye, sittun bej dedicated, sittun bej siloban. Bap mai atte boronga jettoman ekkan gom ham guri jeyon, sittun bej guri parede. Sigun olode abhijata putta. Edokke po saba jara lab goron bile omohodo punyo bole lab guri parede. Suddhodon raja do tarar nege muge dharmik elakke tarare jugan palan debana. Suddhodon raja gorot Siddhartho jonmeye, goda debedar ar munichoror guru thakur oyede. Satta deba manussanang hoide. Debota, debota, sorgor debotagunor ar manobunor guru thakur enette Buddhore satta deba manussanang. Sara trilogor ekko serak oye gidi Buddho. Buddho nange ekko serak pudi udinei goda songsaran por oittede. Ei babotte mohageni, mohaguni pogunore hoide abhijata putta. Putro mane putta mane. Ei dhoronor puo jara jara peyo, babar jettoman gun elo, lega pora, moitri elo, koruna elo, jettoman ekkan sil somadhi progga manjor proti doye meye elo, sittun bej aro ta pobo. Ei sigunore hoide abhijata putta. Onujata putta. At least babattun bej gom nang guri no parleyo, babattun bej sunang guri no parleyo, Babattun bej progga, jono somaj, goda dejor jador ektal, tattun bej, babattun bej no pailleyo. At least baba character-anattun mui tole no purim na. Baba jettoman guri jeye, mui settoman guri jeyem. Hi? Baba dagi Buddho dhormo sari no jana, mui he hon hon gajor hon hon hedor mulo oyonge mui, hon hedor bigun. Eh? Bap ma atte boronga gedi gutti itto hudumor roktor goda jal ekka. Hi Buddho dhormo soga sal, iguno Buddho dhormo hone jormeyon, Buddho dhormo hone mocchon doi. Amar gom ekko puo ole nadin ole hi onyo dhormot jangoi aro. Mui ekka gom pone, baledi pone obalette pomo. Ringsa puribo. Prottek munucchorotto. Toma attiye boronga bap ma une je dol jaror tuli ole munucchore sroddha guri dak. Ino council-e sa pakku ata. Hiyong mondir tara sidu doj bap iye dora docche uju ole sirit jebakke bekkun. Ei nang elode jaror tuli. Te sei jagat dhormo hormo hiyong mondirot je eto ujjogi iskulot lega porai somajo hamot. Ar sei jaror jurit mui hono hono sei mama baba atte borongar rokto loi je jonmo oye ekkan je jal je amar ekkan age sombondo. Ar se bap ma soba sale so buddhi jone oi, buddhi jone age, buddhi jone oi, bacche oi age soba sal, muri baji jeyon do oi. A mui songsar dekkong, lega pora dekkong. Ago dinot do bap ma, buro buri une gari do sori no pane jaror juri. Penjingo pottan ebar agedi gari sori peyo nahi tumi hona e udonot sori no bodo. Se jagat pojjonto ama buro buri gari sori no peye manuj. Iskul, mondir, hiyong, somajo, nomajo, adam para ham, suge duge jodi bekkani dole guri pacchon de ar. Mui do garit sorongor, ABCD janong, suddo no ole, lega pora ole hoi ek class sikku. A mui he hiyongo ham ole ekkore jang ne no jang mui. Tanda hono to, tanda hono ekkan somaj pole. Manujor mora bittu osuk bisuk ole mui suge duge ringi jadi se somajot agong ne nei mui. Nahi ugudo guri aro tokke ma babo nang, borjono nang ojol guri dim, ugudo guri sirit onyo dhormot par oye guri aro. Ei munucchoro dokke seran sara puo, ogunor puo ar pirithibit nei ar. Ei pogunore hoide iye abajata putta, omohodo nimno jatir puo hoide. Onujata putta hoide at least babattun bej guri no paileyo babar lokki accherani mui lagem. Ghor girittit je amar ekkan gom lokki achchara elo, niti elo, dan dhormo suchetona ekkan ele siyen guri. Baba hiyongot jedo, somajo ham guri do, muiyo sittur at least somajo ham hiyongo hamot jang mui. Meye doye hojpabi gurinei thang. Harore uri nejana, harore doli nejana, hiyore bugu saj, hiyore pidi saj, gorot pocchede sibe bongso uder dong ole, dong ole, ono, oi bajette sibe omodo bajer loi. Edokke hono ekkan hodai battai asoronor heyer moddhe mor ei dhoronor pu hajjek age nahi jiyen baba no gore. Sette baba jodi sedokke ham no gore de oi, baba jodi gom bap elo de oi, at least baba man morjodagan, ghor girittit sunagani mui bojai ragei dong. Sei proudness jinissano jodi manucchorottun, sobiman gorob jinissano jodi thai de oi, te sale onyo dhormot jei no paribo, nahi te sedam sara hulu bala pabo ham, bojong ham guribo. Senotte at least ekko munucchoro jinghani paile do babattun bej guni odegoi, obijata putta. Sittur onyo baleyo bap mar ange jeye, dore jeye, serakko marei no dimo. Bap ma je ekko serak jale jeyon, man sonman, dignity, ghor girittit ekkan sunang elo amar, niti adorso elo, ei serakko mui marei no pelem pundinei di, icche gurinei guri. Ei sobimanan gom puo ijebe, ji ijebe je munucchorottun thebo, te hiyongo hamo guribo, jaror surit somajo hamo guribo, dhormo hamo guribo, hormo hamo guribo, te jade jade, beye beye, adamme adamme, nijo dhormo manye manye, hocche baje baje tela teli dola doli guri tara hono din no thebak. Bap mar proti sroddha agede bo tarattun, gedi hudummor proti sroddha agede bo. Buro burir gunoni soron gurinei guri at least se buro burigunor gun elode se jinissani tara dhori raganne. Ar jigun abajata putta, bappo jedokke elo se sat gunoni pojjono, pholona, ta eto dharmik elo, eto somaje nomaje gom elo, ekkere doyelu elo. Jare ye ta pobo, jare din dige sunile, sumile munucchoro bannye di. Ojabin, hojje bajeye, porore ingse goriye, dhormo hormo holeyo hissu nei. sebo hode mod hana, sebo hode hara hona, picnic-ot jana, sora ejena, mod heya maramari gorana, loralori gorana, jaguluk gorana, ei iniyo gorette. Sigun olokke hoide awa jata putta. Sedang tara puo jara oye ejon. Edokke puo no odong ami. Edokke bojong jinis, kukirtir puo ami no odong. Ei jinissan. Sotti jodi ma babor buro burir proti sroddha thele, jarol surir manuj hono jone bojong ham guriyo no paribekke. Karon buro burir sunang elode tomattun, atte borong ar gom nang elode. Mui nije jarol suri umore no hojong, ta mui hingiri sunilung. Mo soyong goi rokto sombondo itto udumoi oi dune. To yo mui hattun sunyong. Manjottun de sunyonge. Jarol suri hoda to gum gum edokke jarol ekkan gamon. Sette se dignity gan, se morjodagan, se sonmananore, se sunanganore aro jage tulibatte seretta goro. Sikkito manuj, manyo murubbi, buro buri, sikkito mohol, bade habore hebar iye manuj. Protteke ekkan jitbat, e dhoronor ekkan sobiman, bap-mar buro burire soron gurinei guri ekkan gorob, proud, ei jinissan feel goro, bek santi oi jebo, oye jarol suri. Hodo somoy dhormogan jokke munichoro monottun pajaradi jeinei jei maro podot ada doribe. Ecche ekka, helle ekka, pocchu ekka, gotte gotte gereng somede munichoro monot. Sokkete ma babor gun, atte borongar gun, ama gedi guttit je ekkan dhormo elo, ei dhoronor ekkan tradition elo, ini hissu panye oi jai taratte. Value jinissan tara hobor no pan, sroddha jinissan tara hobor no pan. Hi baba Buddhijone oi jonmai, baba Buddhijone more, mui hene onyo dhormot jei parong? Hi babar proti, mamar proti, roktor proti tor hi ekkayo ekkayo soron kritoggota bolte nei tottu? Gobin guri babile hono bedai oyo no paribe, te dhoronor gurinei. Ekka ekko adamot hocche hacche, ekka ekko mu pejelam, man munichor olode ino ase, ekka ekko oyo thai oi. E jinisseni loi, e pare bilinei o bej no parana goi. Parette sibeyo pare bilinei o, omohodo bej no parana goi, manjore gom noi, bej pire udi dileyo. Ar ekka ekko pire patte sibeyo, ei adamot parele ekka ekko tukki takki loi. Te jodi nijo dhormoan pele jai di oi, nijo jattore, roktore sombondo jodi pele jai di oi, sei jadot se munichoror hono bala nei. Mui ingille okto okto hi ekkan hi dong. Nijor dhormo loge, nijor jado loge, nijor adamme poralli loge, nijor singori loge touch oi ta pore de. Ekko gaj ojol oye, se porimane toledi singori no hobegoi, padol padol sara sara singori gani ugure ugure. Sei ojol gaccho jodo ojol ok, sade dol ok. Ekko somoy ebo ekka ekko boyer bele guruk uri porede, haron singori no hobegoi de toledi. Singori padol gaj, ojol gaj janye guri ekka ekko boyer bele hurut guri uri poron. Nijor jado loge, dhormo loge, adammo loge tan ekkan dhormor proti ekkan sroddha neye manuj. Nijor jador bara, dhormor bara, adamor bara, tradition-o bara bej guri parlegoi ei manuchun uri poron. Edokke ekkan jinis, nijo jador loge ta porede. Senotte ekmatro ekkan oi message. Ami je yar bade dukke mane ham gurinei, soron dara tani, bui guri, al sonei, guru loi hara honei, hoto kisu jingani hade. Sei sere sere, yar bade dukke jingani aro niti hom pale. Yar bade hej proboton honai, aro din mane huju ton, aro huju bo, aro huju bonga, aro huju dik din mane. Yar bade gorib, yar bade dukke manuj, yar bade to hosto bitto gurinei dibe dinno tenga po, ba miyo bejinei, jum gurinei, bui gurinei. Ar se tenga un hitte suge no ho. Hiye mot hana, hara hona, lora lori, maramari, najana, toba gojore song, saja bangi jai song. A hiye tenga hara. Se sere sere aro bojong hiye. Ei sini hoide olode hej proboton tona, din mane huju ton, din mane huju bo. Yar bade gorib manuj dibe ekko tenga baj niti paline pale moppo aja guri posaba bap ma loi sugiye mongole hede. Senotte niti jinissan ekka sige dibatte, nijor jador dhormor proti gorob, sobiman, ei jinissan hono ekka hutte hutte, gatte gatte ole ekka ekka hono hodole didi ole hono ekka tuli di para jai ni munichorore. Dhormo jinissan habe di para jai ni. Ei iben olode ekmatro Dhamma torot jagi udo, Buddhist missionary Dhamma torot jagi de udida bej ghum jette ami onek somoyo. Senotte ei je Buddhist missionary dhormo torot ejana ekkanor jinis, hiju ekka hattene, hiju ekka norome, hiju ekka gorome, hiju ekka direct, hiju ekka guriye guri hone hoi. Hono munussoro monot nibe jatte serakko buddhigan aro ekka ano taja guri di para jai ni. Iben oi olode ekmatro uddeccho. Senotte ei Buddhist missionary Dhamma tour hoito bito gurinei oleyo ejana. Nijor jador dhormo loge tha pore ekku mane, nole no. Mui senotte honge, tui ajar sikkito o, ajar majon o, ajar bade hobore ha tui. Nijor jadottun, dejottun, adamottun parok guri thei no pare, grassroot levelot tha pore de. Mor jonmobhumi hudu, bar mar jonmobhumi hudu, bap mar dhormo hormo hi elo, adam para amar hudu elo, ei jinissani je tha pore. Munussor develop ode ode, gari bari joto barok, tenga poije bank balance joto dol ok, building tilding joto man morjoda bari do sar. Nijor roots-un, nijor singorani, nijor jonmobhumi, ma babor jonmobhumi, gedi gottir porisoy, je seni tuga pore, tha pore. Dangor oye jodi nijo gedi gotti hudummo porisoy dile mone goribe sibe gyan ara oi jeyegoi. Dangor oyan man mojoda gari bari man sonman bari bara je munucchobo nijo jonmobhumi adaman bhuli jai, nijo jonmobhumi matribhumi adaman bhuli jai, mone goribe jinghani enottun ek huntar unu age ejo song ei dhoronor manucchun. Senotte tomare sob somoi dayogore honge mui. Nijo dhormo loi suge duge adam boi para loi ekkan than tha pore de. SP Talukdaro hoda sunyo no pore onege jara jara. Ekka ekka lega pora paron, puroni ekka gujoro manuj SP Talukdar. Changma sappi hodak, Changma sappi. Se guro pibo amolot se agedi Changma sappi ole famous. Mizoramot ta dokke lega pora pariye manuj nei di. Changma sappi. Birat officer manuj. Se Changma sappi eto mane gene sikkito oi manuj elo. Ekkan jinis hudu miss oi jeyegoi ta. Eh? Te dokko moriyo jeyegoi. Tare bile ekka soron gurinei guri tare ijjot dibette, hunam guribette sedokke noi. Changma sappir obodan do je onek kisu elo. Tobuyo ekkan jinis hi miss oi jeyegoi ta. Nijo gedi loge, jado loge somar bodi no thai de de. Bor officer do, bor bor minister, bor bor engineer, MLA loge, bor bor officer adalotot jingani elo ta. He posaba un sidu dangor oyon, hugi sere, Assamese sere, Punjabi sere, Madrasi sere. Changma hoda geyong gayang gurinei ekkere sur boyo bo hedokke jaro ada udon bo sunile yo. Changma hoda geyong gayang guri ekkan den hobak, Ingreji hobakke 100 tan. Changma hoda jilen sejere guri benga honga guri leba leba gurinei hobak ekkan, Hindi hobakke 200, tara posabagun. He Changmar tradition, Changmar je dhormo hormo, Changmar je riti niti, ei dhoronor adomo poribesh nei o pan. Ar dangor manjo ji bekkun bor manjo loge loge town-e sohore mondore dangor oye pan. Ar munucchor do hi bekkun do hono bhante soromon no on doi. Ar senne jagatte nide bhante soromon obar sroddha yo hudu jagibo, manjottun sadhu ma obar sroddha. Gabur ole dangor ole je mok lo pore, ghor bidire lo pore. He, senne takke takke hiye Madrasi, hiye Punjabi, hiye Horianian, ei se loyon doi. Changma hoda yo no janon, riti yo hobor no pan, niti yo hobor no pan. Ei dokke manuj. Ikko SP Talukdar mori jiye sombhoboto ta mokko baji agene ni hono. SP Talukdaror ma jara gedi bongso hoda lugi jiye goi di ar ikko nei di ar. Sade ba sikkito manuj ba hijor. Dhormottun durot oi thele goi, e posaba une alle di no palle. Jadottun durot oi thele goi nijo jador culture ekkan tradition adam para udit horot hide mide hobor no pele. Se posaba alo alo joto minister loge, MLA loge, prodhan montri loge dangor odokkoi. Jador rojjan mistigan, dhormo rojjan mistigan tanan tara hobor no pan do culture-an. Hono tano nei, hissu nei, hoda batta yo no janon, taratte ekkan duni Changma, jiyani manuj, jiyani songsarot, ei se Changma yo ekkan jadon. Culture-ot, culture-ot tan roj sigei di no pare te bejara. Ikkun te mori jeyegoi, SP Talukdar bongso hudu agon to gele yo sung no pai ar ikkuno. Edokke gurinei manuj assimilate oi jandoi di, lugi jandoi di, ostitto arei pelanne. Ei je Tibire gunore so, Tibire gunore, oi oboladi LADC Tibire gunore. He, Saiha district-ot, aro indi Longtharai district-ot. Ago dinot Tibire do Hindu, Tibire gunottun nijosso Changma pinono dokke guri pinon elo, hoda batta elo, Tibire gunor nang alada elo. Senne gotte gotte sine senne guri thakke thakke Tibiregun dhormogan bodollo. Dhormogan bodolinei nangani bodola jeye ikkunu tara. Nangani bodolinei hodaganiyo bodola jeye. Hodagani bodolinei onek Tibire dress-o no pinon ar dress-un are pellon. Tumi hi mone goro sikkito manuj? 50 bojoro pore jodi Tibire daru lagette bile cancer rog gom obode ole Tibire sum no obode indi. Aro 50 bojor oye LDC indi, saya sindi jigun agon Tibiregun. Bek bojjadon noi di bek. Hiya? Dhormottun farag oi jeyon de de, nijo dhormottun, nijo culture, nijo adam, nijo tradition, nijo adamor singorottun ojodi gelegoi. Manuj jat ekko bilupti oi de, iben manye bojong mone golleo, holona bhanter bana jado hoda beda bed noi. Changma jat dhormo idi hudu purbo tigi thebatte ole nijor jador dhormor singoror proti, culture-or proti manyore ingse no guribong ami, hintu nijo iyegano nije proud feel gora poribo, jana poribo, hobor pa poribo. Ei rojchan jara hobor no pebak, ei thanan jara hobor no pebak, sigun boj jebakkoi, bilupti oi jebak, ei lugi jebakkoi songsarot, assimilate oi jebakkoi, disappear oi jebakkoi de igun. Ei se jinissan ekka ekka hoi dena dhormo hoda sere sere aro. Senotte nijo dhormo sari geni manuj, genor buddhi bibegor ekka jodi majara thele te no jebo ar no jebo. Hono bhule ar bedome, hono rage, hono ekkan iye bojong ekkan chetona jagine jagi. Te onyo dhormot par olegoyo madabo jokke thanda gurinei babi paribo, gyan jokke ekka jonmebo, bibek jokke ekka buddhi jonmebo, te gai gai Buddho dhormot firi ebo ar ei dhoronor manuj. Senotte dayok dayika lok, nijo dhormo, nijo jat, nijo adam, nijo matribhumi pele jei no pare. Hajar Homolanogor Dilli Tilli thele oyo, jarol suri je mo baba jonmo oye, mui jonmo oyong, ei proudness jinissan tha puribo. Dilli jeyot, Aizawl jeyot, Homolanogor jeyot, eni Homolanogor jeyot, ba, sidugo rongo tamajat bodo moji agochchoi. Jarol suri hulle hode jodi lajacche oi, jaro tumottun debo se hotte. Gari jei no pare debo, monno obola adi adi jei paide. Sen do jodi tor jaro ada odon de oi, tor tui ijjot jodi feel goracche oi, tor gyanan ekko hun hana oye, hana oye to. Sette nijo babor jonmobhumi, nijor jonmobhumi, matribhumi. Mui do honge, oi dulu oine sora jonmo oyonge mui. Deno sora, deno sora, hillo munichoror puo, bui goriye munichoror puo jara oye. Sei deno sora bidiye dulu oine sora ekkan agede, oi deno sora bidirettun aro ek ghonta adi jei paide dulu oine sora baba aju dari bui jara oi. Sara dan sidu ikkunu hissu no tana. Sidu jonmo oye aga buyo hillo manyor bu. Mui porijoy dede no raja. Mui aro nagojor hi honge? Ui, hillo manyo bu, sidu munichoror ro no sune bana pujjugo ro sune de. Senge aga buyo manyo bu, mui bala iye pele not sorong olode honge, mor aro ekkan akko ojor. Pele not sorong olode, Barmayo jeyong ekka ekko bidejot jeyong, lajede hi lajana. Baba dagi sei madi pidi bui loi hara hoi ai more bhat khabeyon, dud khabeyon, aro sen mui porichoy dibar lajem na. Jei munichore nijo adam, matribhumi, dhormo puri belai oi, gyan nei sibettun, ohongkar jormeye tar, podani jormeye, ojol oye te gorib. Onek manuj agon na, bade habore ekka heballe oi gari bari building ojol ole, gorib bhei bore, gorib putto bore porichoy dibar lajan tenge binge de ta putto bo. Ba, to babe sittun jormo oye, to aju sittun jormo oye, tenge binge bade lajacche tun. Gyan nei manuj igun olakke, nijo dhormo loi, culture loi, nijo matribhumi loi jara porichoy dibar lajan. Nagojol oba tumi, oi di, mui jarol suri biledi. Te senor loge loge hi guriba? Jarol suri nangan jahate tole no pore para, ei dhoronor chetonat theba, ei dhoronor hamot theba, ei dhoronor porishromot sinde chetonat theba. Sale babattun ekka dangor bor, aro bej gyanir ham guri no parileyo, at least ma babor morjoda an do rokke goror tui, iben do paribe go. Ei sei jibbattan, sei chetonagan honokka jagei di para jai ni? Bere bere, bere bere munichorore iye gorana, dhormo desona dena. Ecche dhormo. Dhormo bolte manye hi bujon mui hobor no pang. Dhormo bolte ama Changma unor besir bhagor mitte dharona. Senotte se hobakke ama dhormogan bari kothin palade, hobakke je se ek group deba tumi. Ama Buddho dhormogan palade kothin de. Omuk dagi dhormo ande ara palade. Mane modo hei pare, dhormo ghorot sugor pale pare. Mui dekkonge Dimapurot dhormo ghorot sugor palande. Se dhormo guru thagun hi? Oma, ama iyot do sugor pale no pare dhormo ghorot ne. Hiyonganot ekko sugor pale paribo ne? No paribo ama iyot. Te tara hobakke, ama iyot palade hoito. Dimapurot, Nagalandot mui 3.5 bojor jinghani adiyonge ekko bhabona centerot sidu, Dimapurot sidu. Goenkaji centerot bhabona oi bojor baine, prottek roibare group sitting, ei se program oi. Dimapur ole Nagaland, hon dhormabolombi than do hobor pang. Ekkore dhormo ghoranot bacche guri sugor obar, ei sugor paccho satto palande, se dhormo gurune palande aro. Church jinisande, ei dhormo iye jinisande manuchchune. Seni dine de mone guribakke manuchchune. Ama dhormogan agacche Buddho dhormogan palade. Onyo dhormogan te ijidi. Mane tui modo hede, harayo hode, hoccheyo bajede, sanda hundoyo guride, tobuyo sorgot jebede mone gorocche. No. Dhormo bolte tatte alada, tatte alada oi no pare. Japanese-otte alada, Nagatte alada, Mizotte alada, Changmatte alada, Bihari Madrasitte alada, dhormo dhormo oi no pare. Dhormo olode prithibir niyom, bekkunotte ekkan. Ontor mono bidire ingse, hajor, oggen, lub, ohongkar, parong sodori, bojjat manjore ekka doli nejana, lubo sitto jageyoi, pap jakke to monanot osanti obo to. Je dhormo manuj ode satto. Ami punyoban enitte sei sikkeni sigebar moto Buddhor sikke peyede, onyo dhormo no sigenini. Onyo dhormo thoakke bana dak, uguredittun hono ekko Issor, Allah, hono ekko Bhogoban age, sibere dak, git gei de ekkena, ei je guri de, baddo jontro, bhojon gao, bhojon gao. Bhojon gei dile, git gei dile, uguredi ekko huji oi, ei sibe tore mukti goribo. Onyo dhormogan iye hoide. Prithibit ekmatro dhormor guru thakur Bhogoban Buddho, te se sondo bachchani no made. Bap ma maribe tui, sur goribe tui, ojabinen ego bugi laga hacchonot giri gara no sinoj tui, eh? Morami duniyar ullo bojjat duniyar buro buri sogon no bajai, peret peret ei sit bele dok dok duniyar manjore jemba hobe. Bap no palebe, ma no palebe, sor sori tengedi gadibi. Aro ekko sombare, roibare, mongolbare, ekko sukkurbare, hala ba git ekko gei dinedi uguredi iben nibo de tore. No. Ontor mono bidire hajor jagene jage kormo goribe hobor pebe, kormo goribe hobor pebe. Uguredi no, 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 no. Moi do ekdol sromon oyon de di. Manuj ekkan adamottun. Ekko manuj Thammare sroddha no gurinei. He anya anya mu pejelam bajine baje, edokke, edokke ekke bajine ne. Thammare bile eto ogginye gurinei, osroddha hena no jeye gurinei hoye, jor gocche de ta sodor ma pore. Ta mama puranot eto pire hutte, tire hutte. "Ah, put, to mamare emba hoda hoi parocche tui, hi? Jei daru habe dinedi, dud habe dinedi, bhat habe dinedi, guani haji dinedi, pedo bidire jonmo dinedi. Tore mui paleyung, agajottun pocchocchi de dok. Ettoman ogginye tide hoda hoi parocche mane tui semba bor oyochche ne. O put, eto pire hutte bap mai harai pojabar oisam no do." Joto laj tele buk keleyo bap mai je posabare hojpan enette. Mottun ekkan bajok nigili tangole adekke obisap oi bilinei se dore ole no honde bap mar hojpana bej do. Posaba oggeni. Ami posaba hon oggeni, meye doye padon ami. Bap mar meye doye hintu posabatte sagoro dokken. Hoto latte ukke age mudi bojong hoda ullo hoi hai hoto kisu guri garai bap mare ami hosto di. Bap mai seni je harai boni je jodole ba no jande posaba bor oba oba je bekkan. Bojong obisap oi bile tobuyo sit puro nangan thai de bap ma. Hono ekkan adamot, adamo nangan no di. Ta mamare bile eto ogginye ti diye bojong hoda sippuye, sidot pude para guri hoda hoye ta mamar ar muot rage no pare de ai. O put, embane dangor oye de, dangor oyocche tui. A obo ai tore tui chokke emba mone goror. Pale tulle ma ei je gurinei tore je ma boi dangor gocche sibere jodi ittur guri sogedi degocche oi tui hoi parocche oi. O put, tor ekke sobajan lugok hoye de bile sobajan lugok. Ekke bile ek mas di mas bidi no jai, hudu pani di baji jei jai, mattige dogine yo sung no pande. Ekke manye sunyon de ekke iye gorne. Babi sa tui bap mar obisap. Sobajan lugok mane Panit baji jeyegoi, dead body bo suk gole do jale bakki, gari bakki soba jalan debo do. Emon aji jeye goda hapte goda song togeneyo suk no pan dosse. Thegador song togeneyo, oringe dor song togeneyo. Mai muloyo suk no pan dosse dead body bo. Ar soba jal de lukke de. Bap mare oginne guribe, sor sorire tenge diga dibe, ei se guribe. Aro hon sombare, mongolbare, roibare, budbare ekko gaan gei dibe oide sen noi bana bana ujjor ujjor daibe de. Mukti pebede no pebede, pappan pap petor je. Ei je sikkegan honna hoide, Buddhoi hoide de ekmatro. Onyo jone honna jone, onyo jone hi hobakke? Pirithibit joto pap gotte sat, Ganga nodit ekka gadi ayo ja goda pappani dubelo. Onek tradition agonde Bharodot mani. Mane goda pirithibi pappani gorile tui bana ekkan particular sorat gadile goi obo goda pappani dubelo bichot jande. O ma, mo luppan hingiri homem, rakkan hingiri homem, ojabin short temper, se jinissen hingiri homem. Hano padar rag jara oye bap ma buro guri no se guri hoda honge, borjon sujjon no san, bhante soroban siloban bekti no san, Buddho no san, dhormo no san, songho no san. E hajoran hingiri homem senor side nei. Bana omuk soranot hingiri gadi boi goda pappani dodung je gottung sanan mui. Ekka guri gadi lungoi, pani sitte guri lung, ekka guli lung, do elogoi. Senior bichon jiye songsarot manuj agonde. Ek somoy ek pal Brahmon gadodon. Holo hala, holo hala, holo hala, Bharodot ekkan sorat gadodon ekkore. Gadodon, marodon, pani ijodon, buru marodon. Buddho jeye, sotto dadani. Buddho do hobor pai hitte gotton. Tobuyo bijir gocche, "Ah, hi goror, ah, hitte dok, uju buju dukko manuj gadon." O, pap dobatte gadodon, uttor dedon ni. Pap do jai de, ibot gadile, ibot jai de. Buddho hotte, "Oni se pani loi gadile pap do jai de. Ugure ugure heye hajoran bijol bijol gamo bachchani sagon doi soda loi gadile hakkon hotte jebode." Adi je ja jarol jurittun aro oyon oye gera oluk sora aro gamibi aro hajon nigilibe ye hakkon no lagibo. Gadi loi sonu pawal dar loi sagon doi gadi gadai. Ugure ugure heye samara bijolani hakkon hotte jai diya laje. Ontor mono hajorani no jai. Ontor mono hajorani jebatte ole, suk santi pebatte ole, mukti pebatte ole sil pala pore. Monanot moitri jaga pore, koruna, sodbhabona jaga pore. Ragganore homa pore, lubbanore homa pore, ohongkar, bojjat, bojong jinis, durbhabona, ei achoronani bodola pore. Bana gadine gadi jodi manuj mukti odo biline, sorgot jede biline, ei sade idukko dur se soranganot, idukko maj, idukko hangara aro puk aro sap, samukkun umore do no gelak sorgot. Tumi do ola hakkon ijotte pani, tara do dinire de bur mari agon, hoi gelak sorgot. Sen honne Buddho sorgot jebatte ole mono chitto porisuddho gora poribo, mukti mokso pebatte ole mono chitto poriborton gora poribo. Ugurettun honokko Issore sorbo shoktiman God Almighty honokko ekko odiristo debeda nei. Jibere amare free gurinei guri ebe hu chetonagun, chetonagun agon hu hacchekkani bono bodol oi. Tobuyo bile direct tore bile sorgot nile ene manuj nei. Te Buddho gele osittun. Jigunottun gyan age, sinottun ujjakke de, oi din agecche. Ontor mono bidire monor hajorani jokke jokke jagibo, sokke sokke duk jage. Ontor monor durbhabonani jeyegoi moitri koruna jakke, suk santi jakke ekko manuchchor. Agecche oi de nahi, ak bana na gadine jodi mukti pedo bilinei, ami do hakkon gada ecche de. A beng sap udi ui igun do dine rede panit bur mari agonde, samung majjun a igun do uddor no olakke. Hudukkunor gyananot ekkena tuppi mara jeinei je, jagara jeinei je ekka gyan jakke, baredi ekka ekka dalani agede siyeni. Haron ekko manuchchor monot rag jokke jagibo, rag jakke bile girgire rag gore bile jebani huli utte ranga sik oye bile girgire tottoran rag udile onek manuj mujjo yo jan bile rage mujjo jande. Rag jakke je hanana je oye girgire di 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 girgire. Manuchchoro ontor mono monot rag jakke mane santi gen thei no pare ar sot. Jabanissor rag jakke girgire sokkun ranga oyon. Jabanissoro duk jagibo monanot santi gen thei no pare. Buddhistor rag jagileyo girgirer hano pada ranga jeyegoi, je modattun ini je mane bire jar gar gai rag udile dokke je monche gumuriye gumuriye so. Teyo dugi oi jai oi santi ente no pare. Ekko Madradi jagok, Kristanor jagok, Musulmanor jagok, Hindur jagok, America huller jagok, ar Russia hulle, Bharoto hulle, jaror juri huller jagok mone hole. Raggan jakke mane monan hajor oye, tok togar ragede. Santi jinissan sot thei no paribo, ar raggan do santigan ek loge aja ecche guri thei no parong. Ar raggan jureye, raggan nei, ekko manuchor monot moitri koruna jakke mane santi, peace, ei jinissan ta ontor mono bidire te ebode. Ei sen buji pacchon, oide nahi mono ajorani aja guribode. Onek manuj atte Buddhor sikke grohon gocchon. Aro hudukkunor ohongkare borinei, "Oma, iben amar tradition, ama ei se" guri garai. Hudukkune Buddhor proti rag oi jandoi aro, "Oma, ede ama iyanore edokke hoi jette." Hudukko manuj agon se onyo dhormot jebak de. Uju uju question ani golle aro dhormo inje dondo de, se aro omugore phone guri dibe, thana police phone guri dibe, hobak se. Debate guribar ei se hobatte hono sa honye iguno. Accha, tuiyo boj, muiyo bojong, uju uju hodani hobulo pore. E ja jor jar muluk tar, e bodadi mogorami indo jende jande, uju hodadi, are, tui gome bangi dibar je hoito mui to dhormo do ebar do omuk hoise na ekka uttor dena hole yo. No paribe, u dori je undi hudu hudu phone gori dibe aro da hole mari mongi ei se goron de dhomki donde. Buddho sedokke no. Buddho senotte ehipassiko dhammo iyede. Edeyo suni jedegi, no bujile pijer gotte, ubon no bujoj, ubon doubt age. Haron pottan jokke hundi jai hobor pebe tui, sokke te na adile lungibe goi de. Ugudo suni hundi ja. Indi o. Indi do jebakke ujoni. Ekko manye jodi hoi de oi ba mui ugudo suri tuni ya jodi hongi de oi. Ugudo surigan dol, ugudo suri bile iye Gandhi mela or, Bongora urodon, phul bagan bile dol, borof porer bile ekkore bile ugudo suri. Mui jodi hongi de oi ugudo ode. Siyen suni na suni tinen pal mari udile dun. Ugudo suri muiyo jebong, ugudo suri muiyo jebong. Ado gom age, thengo gom age, heyegano gom age. Hintu hundi jan siyen hobor no pai, no lodocche mokke, gera oluk jora mokke. Jinghanibo adibe duk pebe goi, no lungibe goi. Ugudo suri se indi ja puribo, se jinissan bujo puribo na, hobor pa puribo na, bana jebar mone hole no oido. Thik senne mukti, mukso, trishna hoi gorana, ei jinissan do bege kamona goron. Ada hingiri poribo, hundi ada poribo, sen hobor pa poribo. Senotte Bhogoban Buddho, "Ehipassiko dhammo." O bijer gotte gi no bujile hingiri pala pore, dokkeri pala pore, hi henne oi. Gome jajai bajai guri garaite mone hole palon gore se ura otte. Dhormor ekkan quality olode ehipassiko. Ei ekmatro Bhogoban Buddho sikke ei jinissan di hoyede. Onyo dhormot e Musulman lamba dari agonde, sigunore do mulubi unore question o guri no pare, gottoni habi dibekke. আল্লাহকে প্রশ্ন করছো তুমি, mane Allah ugure mane sabal tulotte tui question gorotte honde tara. Uttor do dibar sahos eyo no holo ei jinissani. Allahre na tui gottore, Issore na tui question gorotte, ei sroddha nei tor, ei je fatwa jari guribekke se ruya. Hajek hajek gorle sine senne bele mariye bele bak tui gune dokke. Senne goro mulubi gune. Buddho dhormot senne jinis nei. Haron Buddhism is based on compassion. Moitri koruna ugure olode Buddho dhormogan. Ei Buddhor sikke ami je peye, sendoi swabhiman feel gorana, sendoi ami Buddhor sikke andoi swabhiman feel gorana, Buddhor sikke je peye, sendoi bhagyoban feel gorana nijere nije. Ei jinissan amattun bujo poribo. Senotte ontor mono bidire jar joto rag, jar joto lub, jar joto hutteri, jar joto durbhabona, te toto dugi. Ontor mono bidire jar joto moitri, koruna, porisuddha, o sibe toto santi. And this is the one and only way. Senotte Bhogoban Buddho hi hoi? Ekayano ayang bhikkhave maggo. O, iben ekmatro, this is the one and only way. Iben o bara dojora gurinei ekkan thekkappe pot nei. Mane mogorami no no saribe tui, mod bodol o no saribe, sandagan o no saribe, ojabire no saribe, durbhabona no, suroni, lupponi o no saribe, tobuyo thekkappe guri pek guri nirbanot jebede, sorgot jebede. Nei. Sadharonoto ojabin, bojong, hajocche municho. Sadharon ei dhoronor dayok ebocchon ami hoi no pei. Hi mone gorode sedokke manuj debo hulot gele ekkere jai jai guri phul sora pinei didi manye welcome guri no. Jemon hiyen kormo, kormo pholo hoda. Ekko manuj ta jormo de bappure mare. Ta jormo de mabore tingnit duri sejerai. Battallo degoi je lugi mari, hodo somoy uboj toi, hodo somoy senne phono agon na, bap ma sroddha no goronde. Bap mar proti sroddha nei, buro burir proti sroddha nei, obogga goron. Ba purona de ta mare soreye de ekkore han bajagan uri hocche goi, enne ghotona dega jeye. Pholona ojabin po bile eto bodani mot ke ai ba iye guri gara iyo ta mare soreye de ekkore han bajagan uri hocche goi bile han pulon, enne ghotona dega jai songna. Ta bappo de dora dori hocche baje de pholona buro manuj a hi goribo, ta babottun de heye de pidi ei sei gurinei guri. Se manucchor pore tumi hi hoba? Gom hoba ne bojong hoba? Je manucchor bo bap ma pidi, mare tigini dori bongai, sor sorire thengedi gade, ojabin, bor bor hoda hoi, ijjot mare, benene gore nitto. Ei pobore ar pudobore tumi hi hoba? Gom po, gom pudobo mane. Bojong hobade, obak gotte pabi manuj hobade. Higge nei manuj, jonmodata bappore attullo de, jonmodata mabore attullo de. Sibere tumi gom no peba, pabi, e dhoronor jinis hoba. Ami sadharon ekko manob onei oi sedokke ojabin, hajor sitto bola, sil neye, durniti manjore. Sadharon ekko manob onei oi ami gom no pei. Ar se manuccho moranar poredi hono ekkan hi gocche guri sen doi, hi gocche sen doi. Sorgot gele hi ekkore sibere pursi di di joi joi guribakke mone gorode tumi. Sorgot gele do sigun aro porisuddho, aro dol, aro punyoban, aro gom manuj sigun. Hi hobakke siguni? Bap ma pidi badai, ei je pidi badai, hoi guri hutto je ta oman guri aro jebak. Ekkore sorgot welcome guribakke phul di di hi? Ojabinno ejer hobakke, jog norogot hobakke. Ano hobak nai. Siguni sorgot jaga pebak goi dinei. Dhormo bodolle goi di bile ekkere, o manucchun. Ire mukto mane pele dinei di samuk sogola loi hara hoi para olode iman. Buddho dhormo sari jara jebak igun. Obuj po ekko, gyan padol obuj po ekko, sigon guro. Ekko theli, ekko hojjalot, ektal sonar ubo puregi. He sibe bukke guri berar ekko hojjal sot sonar ubo ektal sommi agede. Obuj po te do hono se sonar ubo belu te no buji hara hotte ai. Senne gotte gotte dekke goi di ektal samuk sogola eye, samuk sogola lubecche. Guro do hara obode te. Hai sonar ubo ni hini hini loi hi aro. Samuk sogola do hara hoi paribo. Ikko already sonar ubo loi, ire mukto loi, tar jeppo bocche. Samuk sogola borebar jaga nei ikkunu tar. Te te hi gocche? Sonar ubo ire mukto ani lugi mane mari hojjalot iyebot. Samuk sola bore de hara hombo, iyun do hara hombo, huji tatte. Ta era iye, ire mukto te iye belu hobor no pai te. Samuk sola ono tatte important. Buddho dhormo sari jara jan, e sonar ubo ire mukto bele dinei di samuk sola lo hara hondo de, tatte se no important de. Senotte Buddhor sikke bujode gyan lage, ye ekkena bibek buddhi ole hissu lage. Paccattaṃ veditabbo viññūhīti hadi. Buddhor sikke bujibatte ole something je bibek buddhi ekkan tha pore do. Mane, hoborok dan hucchoi tui binyali dan nigilibatte bichchot jacche tui ettoman buddhiyo nei di. Mane bap ma bei bodu ei sei goda bojong birud guri aro duniyar pabo amani guribi. Tobuyo tor heda phol lageyoi, aro siri phol dhoribekkoi de okto ole sen bichchot jacche tui. Enne Buddho ei bibek buddhigan nei, igune te Buddho dhormo pele jei paron de. Hujote tui heda phol hucchoi, nim biji hucchoi, tidi guri heda phol nim bijiyo dhoribek na. Ei mot har, hara hor, mokkulo jagol gorer, dan dhormo no gore, sil no palai, kormo phol bichchot no jai, heda phol sara rede, nim biji sara. Bap ma thengedi kader, bap mare bor pujon no gore, jotha sadhyo man gyan no gore, bap mare nim biji laga rede. Dhore de oktot hi dhoriba o, nim biji dhoribekke. Lageyoi heda phol, lageyoi nim biji, ojabin bojong duniyar pabo amani gocchoi. Silo nei, niti ajo nei, monan sele sob somoi hojora hoda, hojora chetona tor. Ei nim biji sariye, heda phol sariye de. Sariye, sariye, sariye. Jokken nim biji heda phol dhoribar okto porane otte aro, "Ah, Bhogoban ekko pagana buk ranga tormoj dhori do, hormoj dhori do." Pagolo baj dhoribo dore nim biji heda phol tormoj aro bor bor sidire dhoribek, tore no dhoribek. Ei okusol gocche manuj nimbiji sarai, pap gocche manuj nimbiji. Hono prithibit hono jone uddor guri no paribo tore, edokke gurinei nijor character, nijor behavior-an bodola pore. Ja hok, ecche te itturo mon atto yo ekkan naga naga, hellette aro jittur pare, gore gedi tiye bo sabai hoto idu adamme baille daga dagi guri ebagoi. Helle aro ekbar dhormo hoda sunibette tumi sujug peba. Hintu arambo gotte gotte সাড়ে চারটা bajile icche nei je Buddho bhogor guri raiyo. 8ta bajibar agedi si tiyogani ani anai Buddho pujore di di guri gana. 9ta bajong bajong ole namo dette arambo guri pari para sokke hintu hakkon hoda hobatte sujug pai. Karon manye gunye guro guri debak tarayo 5-10 minute hoda hoba. Te muiyo ekka dhormo hoda gono gono guri guri ise bele 11ta baji, 11ta baji se dhormo hoda son nei. Time-or jokke dol thebo. 10:30tai arambo guribo, 10:45tai ses obo goi, siyot hi dhormo hoda hoi dibo? Buddhore bondona gotte jai hoi seni. Indi 11ta bajilo, siyongo time jai, siyongo time jai. Daba manjor muris batte iye ekkore niguj oi di, niguj no oi. Gom gurinei dhormo hoda sunibatte ole time ekko dol, nibir, hoda no oye gurinei. Olo sroddha chitte bhoktiye suno porede. Senotte helle jara jara siyong ranibago, jadi mokke guri jadi jagine jadi raniba. Mui adamottun adam, adamottun adam, madu gari dokke guri uducchu guri re bere batte jar haile mai ekko retke jadi udi no patta tumi, ekka jadi udi nei siyong rani no patta. Sroddha tele pare aye no patto. Senotte siyong rani ranai attai lungi boi, mui attai lungi boi, attai lungi boi, iben bad bode bad bode siyong rani hoi de heli. Attai lungo puribo boi mor attai lungo. Changma time do 8ta, 8ta, 8ta batte yo bojo bojo tenga do indi undi hije kara hari batte yo bajibo boi de ar. 9ta bajibar agedi jodi namo taccha arambo guri pare de oi, hiju dhormo hoda sunibatte sujug peba, sokke aro hoito ekkan gyan jagibette sujug peba. Senotte bekkune hobor hobor guriba, maigodi janei diba, honna honna siyong dibe li age elle Buddho pujot. Bek 1 nombor noi, 2 nombor noi, 3 nombor noi, songsaro nombor un bekkun ei paribe mone hole. Jidukko nombor agon. Buddhor sikke ami Changma jat, Buddho jati. Ejo dhormo hoda suni Buddho pujot bekkunore batte nidi olo. Ma ekko diyo janei do durun ole. Ar siyong dibe li ole 8ta bidiredi do. Ei hojoli ekka guriba. Ja hok, bekkunor proti moitri aro koruna hojpana ragenei. Tomar gyan jagok, sei puroni din, puroni ridi, sudom, jaror surir je ekkan gourob, sunam, tumi aro pudei parida. Bap ma mu nijo no hodo tomar, gedi hudummo mu nijo no hodo, buro buri mu nijo no hodo. Hame hojjai bekkun gom odagoi, ei kamonan gurinei mo hodagan thum guri dilung.